guaranteed that I die legend. Yeah, son God, homie, I'm reverend. Preach, just protecting my investment. Ask about me, integrity's not a question. Straight up, all the way up, with the same ones that was down from the jump. Day one, same ones been around when they... Witam panie Piechowiak po raz drugi. Dzisiaj już nie będzie takich uprzejmości. Dzisiaj zweryfikujemy kilka kwestii, o których mówiłeś na konferencji. Powiedziałeś, że nie jestem sportowcem. Ja przez 12 lat swojego życia grałem w hokej. Wiem, co to jest siła eksplozywna, wiem, co to jest wytrzymałość tlenowa, beztlenowa. A ty, jedyne co przez całe swoje życie robisz, to pompujesz mięśnie. Co ty możesz, wiedzieć o byciu sportowcem? Na ostatniej konferencji, jak mnie nie było, wspominałeś, w sumie nie, wszystkich okłamałeś, że ja się chcę na tobie wybić. Człowieku, ja od drugiej gali rozmawiam z federacją, więc skończ pierdolić te swoje farmazony. I przestań rzucić tą gumę, ty samozwańcza bestia. Twierdzisz, że dajesz mi pieniądze zarobić na Fame MMA. Nie. Ja tobie daję zarobić. Drugi raz się prosisz o walkę ze mną i teraz dopiero daję ci szansę. A tak z drugiej strony zapytam ciebie, czy masz firmę, masz samochody, nieruchomości? Z tego co wiem, to nie masz. Ja mam, więc to ja daję tobie ziomuś zarobić. Jeżeli uważasz się za sportowca, to pokaż swoje medale, bo chyba medali nie masz żadnych. A jeżeli chcesz zobaczyć, to zapraszam do mnie. Mam ich setki, tak samo jak i pucharów. Pamiętaj o jednym, waga ciężka to jest powyżej 100 kg, a nie 90 parę. Także masz jeszcze trochę czasu do nadrobienia tej wagi. Na gali Fame MMA 8 w karcie walk nie ma szeligi, jest tylko przystawka dla bestii.